ndikupatsani moni abale ndi alongo okondedwa kuna kulikonse kumene muonera m'dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Munthu wina aliyense pano pa dziko lapansi Mulungu adamuyika pa cholinga choti adzatumikire. Mwina dziko likhoza kupeputsani, likhoza kutengani opanda pake osafunikira, koma ngati Mulungu akusungani beni moyo pano pa dziko lapansi, ali nanu ni cholinga, ndiye inu musamamvetsere kuzoyankhula za wanthu za moyo wanu, kaya akutembererani. Inu muzimvetsera zimene Mulungu akuyankhula m'mawu ake zokhudzana ndinu, chifukwa ngakhale dziko lonse silingasamale za inu, koma Mulungu yekha kumwamba amasamala za inu. Ndipo akuyankhula m'mawu kuti nimasamala, nanga inu mmasamala? Nkhani ndi pamene popo Mulungu afuna kuti inuwo choyamba musamale, mupezekayo ufumu wake ndi chilungamo chake. Mukasamalira za iyeyo asamalira gawo lonse la moyo wanu, asamalira nkhawa zanu zonse. Kaya mudandaula kuti chakudya ndichipeza bwanji miyezi ubwerayi, kaya mudandaula za bizinesi, za ntchito, kaya mudandaula zopeza mkazi, zopeza mwamuna wa banja, Mulungu na amene amasamala. Chachikulu inu musamale. Mukasamala mumuona Mulungu pa njira yanu, ndiye ki imeneyo ya moyo. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi mtengo wapatali mwatipatsa ngati iye atikape mawu anu amene moyo osatha. Mzimu wanu woyera ubwere uphunzitse, ulalikire kwa nkhosa yanu yosochera imene ikuonera pamenepo, kuti ikadzione moyo okha kuti ameneyo ndine. Mwanipeza Atate, nichite chiyani? Bwerani tiyankhuleni mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pa zonse chiyamiko. Amen. Tiwerenga Bible athu buku la Aheberi 10 verse yake 1. Bible likuti, pakuti chilamulo pokhala nawo mthunzi wa zokoma zili mkudza, osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo sichikhozatu, ndi nsembe zomwe chaka ndi chaka zimene azipereka kosalekeza, kuwayesera angwiro iwo akuyandikira. Akuti pakuti chilamulo pokhala nawo mthunzi wa zokoma zili mkudza. Akuti chilamulo ni mthunzi wa zokoma zili mkudza. Anthu amene adali ku chipangano chakale pasi pa chilamulo, zokoma zenizeni asanazilandire, zimene mbatizo wa Mzimu Woyera. Zokoma zenizeni za Chikhristu, mpumulo weniweni wa moyo anali asanawupeze. Ndiye chifukwa chona kuti unali usanabwere, munali chabe mthunzi chimene chimawuza, chimene chimalalikira, chimene amatsamirapo poyembekezera chenichenicho. Haleluya. Ndiye chenicheni chitafika, chimene na Ambuye Yesu Khristu, chimene ubatizo wa Mzimu Woyera, mthunzi uja unachotsedwapo, chifukwa chakuti anthu ali mu chenicheni. Chifukwa Paulo akuti munthu asakweruze chifukwa cha nkhani yosunga masabata, ka nyengo zakuti ka nkhani yandulidwe. Akuti chifukwa zonse zinali chabe mithunzi, chenicheni chinafika, munthu asakweruze chifukwa zimenezo. Mpingo wa mitundu umeonamba pa tsiku la Pentekoste ladu muyaja, sumasunga zinthu ngati zimenezi, umasunga sabata mathupi, chifukwa chenicheni chidali chitafika. Sabata yeniyeni ya moyo ni Mzimu Woyera imene imapumitsa moyo wanu. Tili modzi. Ndiye anthu ena amene amakakamira be mthunziwu chakalechi amaweruza anthu amene anali pasi pa chisomo, amene samasunga sabata, kuti chifukwa chani simusunga sabata. Muzisunga tsiku la sabata, muzichita nawonso mdulidwe, muzisunga zonse zimene Mose adanena za mapasika ndi zina zonsezo. Koma Paulo akuti ayi, munthu asakweruzeni chifukwa cha zimenezo. Mmene unali mthunzi chake, koma chenichenicho ni Khristu. Ndiye timafuna tione Mzimu Woyera mu mthunzi wa chipangano chakale. Timaona Mzimu Woyera amene mu mthunzi wa chaka chachimasulo. Haleluya. Ku chipangano chakale kumeneku tikawerenga ku buku tiri ku chipangano chatsopano, tikawerenga ku buku la Luka
Paulo Luka 4 verse yaka 18 akuti mzimu wa uyambira verse 18 mzimu wa Ambuye uli pa ine, chifukwa chake iye anandidzoza ine ndiuze anthu osauka uthenga wabwino, anandituma ine kulalikira amsinga mamasulidwe ndi akhungu kuti apenyenso, kutulutsa ndi ufulu ophwanyika, kulalikira chaka chosankhika cha Ambuye. Ndena Ambuye Yesu Khristu amene autenga zimene analemba Yesaya ku Yesaya 61 verse ya 1 lekiza 2 aungowerenga buku limene la Yesaya 61 auti mzimu wa Ambuye uli pa ine, chifukwa cha iye anandidzoza ine ndiuze anthu osauka uthenga wabwino, anandituma ine kulalikira amsinga amasulidwe. Ndenenera akuti kuchokera palemba limene akuti Ambuye Yesu Khristu amapereka chenjezo la kutsanulidwa kwa Mzimu Woyera pa tsiku la Pentekoste umene upereke mamasulidwewo. Tilimodzi chimene amalalikira amachenjeza anthu kuti kubwera Pentekoste, kubwera chaka cha chimasulo chimenechi chimene anthu amene ali mu ndende mu nsinga za uchimo amasulidwe. Ndiye pa tsiku la Pentekoste imene taona kuti pamene ubatizo wa Mzimu Woyera unaperekedwa, ndiye chochitika chisanachitike ku chipangano chakale kumeneku Mulungu anatayika mthunzi wake uli motere. Amakhani chaka cha Jubilee ku chipangano chakale. Jubilee amatanthauza 50. Pakutha kwa zaka 50 anthu amene adali mu maukapolo osiyanasiyana, anthu amene adali osauka ona kuti sakadadzombola okha kumabwana awo, kana ali ndi ngongole yayikulu ndi analowa ku ukapolo, amagwira ntchito mabwana awo mwa ukapolo choncho. Ndiye pakatha chaka cha namba 50 Jubilee amatanthauza 50, Pentekoste amatanthauza 50. Haleluya! Kutero kwa tsiku la Pentekoste lija linali chakaso cha namba 50 cha chimasulo. Haleluya! Ndiye anthu chikayandikira chaka chimenechi, onse amene ali pa ukapolo amakonzekera madziwo kuti chaka cha chimasulo chija chatani chayandikira. Ndiye chaka cha chimasulo chikafika kumayimbidwa lipenga, mayimba lipenga kuti popo kulengeza za chaka cha chimasulo chimenechi, kutanthauza kuti anthu atani amasulidwa ukapolo. Wina aliyense amati akamva lipenga limeneli mosasamala kuti kananyamula khasu kamagwira ntchito za mtundu wanji zotopetsa za bwana ake, amazisiya zonsezo, amataya khasulo, kenaka likosa amakatana asangalala kuti nawo mmasulidwa. Mulungu alengeza za chaka chimene kukhulupirira Mulungu kuti mwa chisomo chake napulumutsidwa. Ine ndinali wosauka ovutika kuti sinkadadzi mmasula nekha, koma chisomo cha Ambuye chatani chanimasula. Haleluya! Ndiye brother Branham akuti lipenga limene limayimbidwa limayimira uthenga wabwino. Haleluya! Pamene Mzimu Woyera unatsika pa tsiku la Pentekoste paja, timampezanso nayenso Petro analiza lipenga la chimasulo chimenechi, mene analikira Khristu mu mphamvu ya chiukitso. Ndipo atalikira uthenga umenewu, Machitidwe 2 verse 37 Bible kuti anthu analasidwa mitima amene anamva uthengawo, anakhudzidwa nawo. Anthu amene anali mu ndende za ukapolo osakhulupirira, amene anali mu zigololo kuledzera kusuta, kadali m'machimo a mtundu wanji. Haleluya! Iwo atamva lipengalo, iwo sanafunenso kuti akhalenso pasi pa ukapolo wa tchimo, pasi pa ukapolo wa bwana amene ni mdierekezi. Ambuye Yesu Khristu akuti wina aliyense amene amachita tchimo ni kapolo wa tchimo. Kuteroko inu amene makhala moyo wa zigololo, kumazembera akazi anu namakhana akazi ena kumbali, kumazembera amuna anu namakhana azimuna ena kumbali, kumasuta, kuonera zolaula, kuti tsiku silingathe koma basi jokojoko mkati mukaonereso muone zithunzi zakazi osabva, ndino akapolo atchimo. Ndipo bwana wanu mdierekezi amene ni bwana wankhanza amene amazunza, ati mupeza mavuto ochuluka kuchokera mu makhalidwe amene wawo, kuli matenda akupatsana HIV,
kuli ana matenga mimba zosakonzekera zimenezi, kuli kukhumudwitsa, kusweka, ndipo mphotho yayikulu imene adzakupatsani ndi pamene mudzadzutsa moyo wanuwo uli ku gahena kumene. Ndiye mdierekezi imene amachita. Haleluya! Koma Ambuye Yesu Khristu afuna inu mumasulidwe, ndipo uthenga lipenga likuwomba ili limene la uthenga wabwino likuwomba kuti popo ochimwa iwe masuka pamenepo. Ndipo Petro analiliza lipenga limene. Anthu anafunsa kuti tichite chiyani amuneno abwezi. Vesi 30 Petro anawuza anthu aja kuti lapani yense wa inu batizidwe mu dzina la Yesu Khristu kuloza kukhulo cha machimo, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Haleluya! Inenso ndikuwuzaninso chimodzimodzi lero lino pompano. Ndipo anthu amene amafuna amasulidwe kuchimo kusakhulupirira analali kukhuthula miyoyo yawo kwa Mulungu kulapa ndi amabatizidwa mu dzina la Yesu Khristu amafika m'madzi ambiri. Anthu 3,000 pa tsiku limene anabatizidwa, ndipo analali kudzazidwa ndi Mzimu Woyera chifukwa chaka cha chimasulo pa moyo wawo chinali chitafika. Haleluya! Koma chinthu chopetsa chisoni chokhudza nchakuti anthu ena ku chipangano chakaleko lipenga limeneli liwomba, anthu ena amasankhabe kuti akhale akapolo umakomera. Ndiye ngakhale lipenga lilimbe samamasuka iwo umakomera. Anthu otero amapititsa mukachisa makabola makutu, chizindikiro chakuti awasadza masuka asankha kuti akhala akapolo basi akhala akapolo. Ndiye inunso brother sister, inunso bwenzi langa lokondedwa amene mukutipetsera kumeneko, mukamva uthenga ukuwomba pa moyo wanu lipenga limene Mulungu akuyimbirani kuti mumasuke, koma muli wochimwa, mwina ukapolo wochimwa umakukomerani, mukasankha kuti ine zimenezi ayi ine nakondabe ndima, nanunso kuzimu mmasindikizidwa, mmalandira chilemba cha chilombo chimenechi kuti inu simudzasindikizikanso basi ndinu wamdierekezi, bwana wanu ni mdierekezi mpaka nakalekale. Haleluya! Ndiye landilani uthenga wabwino umene chaka cha chimasulo chimenechi kuti mumasulidwe. Musamaumisebe mitima brother sister, uthenga mosolili kuyankhula za moyo wanu osakozeka. Nthawi inake mudzadutsa pa mzere wachisomo wakuti simudzabweranso kwa Mulungu, mudzamva kotsiriza kuti simudzamvanso, mudzangogontha m'makutu basi simudzafanso mapita. Tilimodzi ndiye brother Branham anali ku chechi china amati cha Baptist chimenechi, aulalikira ndiye kuti Mzimu Woyera unayitana mtsikana wina kubucha kumapetopeto service yokutha kuti abwere kutsogolo alape mtsikana akoze moyo wake. Mzimu Woyera umene ndiye utamutchula choncho Mzimu Woyera, kenako mtsikana uja itatha service anakumana ndi mneneri brother Branham kubwalo, ati n'chifukwa chani munandichititsa ine manyazi pa gulu choncho paja, kuchita unitchula pa gulu choncho paja unibwere kutsogolo. Ati ine abambo anga na deacon, ine ndikadalibe mtsikana zambiri mbi adayankhula pamene paja kwa brother Branham akuti iwe ni Mzimu Woyera ananuza zimene zija, akuti iyayi osanichititsa manyazi ine choncho. Ndatateromo patapita nthawi zaka zitatu sizinatheso, anadzakumana mtsikana uja ali ni mneneri brother Branham. Anakumana naye mtsikanayo ndiye kuti wanyamula botolo la mowa aumaliza kumene usuta, ndiye kuti zovala zamkati zichitoonekera choncho mwali mumzinda. Ndiye brother Branham anakumana naye munthu uja, ndatakumana naye mtsikana anamuzitira kuti wolalikira, ati kodi mungamweko imwakuone umatero. Tilimodzi zomvetsa chisoni. Ndiye brother Branham adafunsa kuti kodi abambo ako na deaconibe. Ndiye abambo anu ka amayi anu ni munthu wamkulu wa Chikhristu, chimenecho sichikukhudzani, mufunika Chikhristu chanu panokha. Tilimodzi ndiye pamene paja adachitira mboni mtsikana uja kuti nthawi ija anali Mzimu Woyera uniyitana, mmene ndinakana tsiku lijali basi mtima mwanga mudangoti gwa, mudangouma wakuti ntaona ngakhala amayi anga wapyera ku gahena ngati kapanikeke nikhozo mangoseka condition imene anafika chifukwa anakana Mzimu Woyera akumuyankhula. Ndiye inunso mukana kotsirizira kuti simudzafanso, mukangotero mwapita basi. Ambuye akudalitseni.